Kardom, aphrangsi Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame. Lapen pini abang neli studio along sitame video semar un-edetlo. Sitame neli pini nanglitum aphan voreng avarsai aputhaksi labangso video along nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo lapen nanglitum jongsi labangso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen nanglitum ning kangsam pen subscribe iknon lapen adung het sitame bell arjan theklongji, hadak sitame nanglitum ber ikdetnon. Lapen details lapen ke-apply nangji a-process lapen a-vacancies ko-an ansi doma labangso details pen nanglitum labangso video alongsi thekpon long ikpo. Tangte non pathek pen mate paderdepin pen langpon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte non pathek pen post details of Assam Downtown University requirement aputhak le langpon lonang. Lapen aphrangsi nanglitum la screen along thekpon longji, associate professor aphan dak kadokave number of post abang 3 do. Lapen dak subject abang pharmacy lapen qualification abang nanglitum la screen along thekpon longpo. M.Pharm PhD ke-untang abangphu mate abangpi nangpo lapen number 2 along abang assistant professor aphan sitame dak number of post abangke dak 4 an do lapen subject abangke pharmacy lapen kacharli angdeng abangke dak ingsivetlo, M.Pharm mate PhD ke-untang abangphu abangpi nangpo. Lapen puthot langpon thu lonang for commerce and management anat abangke number 3 along abangke associate professor aphan dak number of post abang kethom do, subject commerce lapen management lapen specialization abang HR un nangpo lapen qualification abang MBA lapen PhD ke-untang abangphu mate abangpi nangpo lapen number 4 along abang lason helo assistant professor aphan dak number of post abang phli do mate 4 an lapen subject abang commerce and management lo lapen kacharli angdeng MBA mate M.Com mate PhD abang ke-untang abangphu mate abangpi nangpo. 4 dak, lapen puthot dak for faculty of pharmamedical science anat abangke dak number 5 along abang associate professor dak kadokave pen a-post abang dak 12 an do. Labangso angbong pen dak subject wise si thakponlo. Radiology along 4 lapen TEDM mate ECC OT along phli lapen dialysis along le phli an dak piponlo. Lapen qualification abang nanglitum la screen along thekpon longpo. Radiology aphan abangke MSc in radio imaging technology mate PhD ke-untang abangphu mate abangpi nangpo. Lapen TEDM mate ECC OT abangke MSc ke-untang abangphu abangpi nangpo lapen dialysis along abangke MSc lapen dialysis technology mate PhD kacharlitang abangphu abangpi nangpo lapen number 6 along langponlo pulote dak abangke assistant professor aphan number of post dak kadokave pen 20 an do lapen subject wise dak kathakponlo. Radiology aphan 4 lapen TEDM mate EEC OT aphan 4 lapen dialysis aphan le 4 lapen optometry aphan le dak phli lapen environmental science aphan le 4 an piponlo. Lapen qualification abang dak radiology aphan abang MSc ke-untang abangphu abangpi nangpo lapen TEDM EEC OT aphan abangke M.Sc ke-untang abangphu mate abangpi nangpo lapen dialysis aphan abang ta ingsivetlo dak MSc in dialysis technology ke-untang abangphu abangpi nangpo lapen optometry aphan ta dak MSc in optometry anat ke-untang abangpi nangpo. Environmental science aphan sitame dak MSc in environmental science PhD ke-untang abangphu mate abangpi nangpo lapen number 7 along dolang sports instructor, labangso post ta dak hini do lapen qualification abang MPED mate Master of Physical Education ke-untang abangphu abangpi nangpo lapen experience abang ta dak 2 years kalite 3 years bak ke experience abang do nangpo. Lapen ke-apply nangji a-process abang nanglitum la screen along ketokpon thekpon long ik tahai po. How to apply for Assam Downtown University requirement? Interested mate ning kehang abangphu abangpi jongsi do pulote nanglitum kadokave details la nanglitum la screen along kethekpon long a-Gmail alongsi nanglitum kadokave personal details lapen kenangsot a-documents an nanglitum send ik nangpo lapen last date lo dak abangke la 8 June 2023 si last date lo. Lapen important a-date abang lahelo, last date dak kipipon, neli amo ta nangthan iklo nanglitum aphan, 8 June 2023 si last date lo lapen